My people, this video na about one Nigeria couple. Wetin dey happen about their pikin and about their future pikin. So anything una think about this matter, una put am down for our comment section. If una dey this couple position, wetin una go do about their pikin and more pikin say they go born. So according to this lady, she talk say she and her baby daddy meet together, they come dey date. They no dey live together, they stay their separate house. So belle come enter. As belle enter, they run test for her. They come find out say she be AS. So they come invite her, make she, you know, they come tell her make she invite her partner come, make they still do that one test to know that one, you know, genotype. She say she dey call, they say, "Come, come, come." The guy no gree come, come do test. Belle dey grow, belle dey grow. The guy no gree come. So na so she come take born. So as she born the pikin finish, they do one, they come find out say the pikin na sickle cell. She talk say at the beginning, the pikin come no dey sick like that o. But later, after a few months, na sickness, hospital. Until the baby daddy, sorry, come finally do test. They come find out say that one too na AS, because I wish that one na AA. They for say where she for see pikin, because AA and AS no fit born SS. So they come, you know, do the guy test, come find out say the guy na AA. So the both of them, they be AA and their pikin na SS, sickle cell. So she talk say the pikin dey always sick, and she no even get her own life again, because she dey spend, she say in a month, sometimes they admit them reach like three times, four times. Hospital upon hospital. Sometimes she dey spend 2 weeks, 1 week. Like, she don tire. And apart from her, the pikin too dey go through a lot. Dey go through pains. She dey see am where they, you know, e no easy. So she talk say the doctor tell them say dem go do, the only way out na to do bone marrow transplant for the pikin. Yeah, that's what she talk. But they need to put them for list to look for the donor wey be say go, the donor and the match. So na time e go take. So all this while they go hospital, admission upon admission. She say sometimes she dey spend like 2 weeks, 1 week for hospital. So the problem wey dey now, apart from say they wait for list for the transplant for the pikin and the pains wey the pikin dey go through and the stress wey dey with her, she talk say the guy, the baby daddy want make them marry, make them, you know, born another pikin, the family. So she talk say she no fit take such risk. Apart from say e dey risky, they no know whether they go born another pikin again, e go be SS. But this man too no even care. Say when the pikin go even dey hospital, she go still call am say, "Make you still support me. Or let me go just spend 2 weeks, 3 weeks for hospital." Make she dey come sometimes, still spend 2 days so that she go still rest, you know, relax, freshen up. She talk say the guy no send. Say she go spend, if no, the guy never come there, come sleep one night. Only she na dey everything. They no dey live together. Na different place dem dey stay. And yet the guy want make dem still born another pikin. So she come talk say she no dey do again. Family don talk say she no dey do again. So they come go meet doctor. Doctor tell them say the possibility for them to born SS again, e dey. The possibility for them to still born AS, e still dey. So no be 100% sure say they must born SS. And no be 100% sure say they must born AS. So na their choice. So you no fit tell them wetin dem go do. You know, some doctor just tell you say, "See how e be." So no be 100% sure say na so e go be, no be so e go be. So na dem know. So the girl come talk say since doctor talk say no be 100% sure, so if e still born, and fit born AS, make dem continue the relationship. She come talk say she no go continue. Apart from wetin the pikin dey go through, wetin she dey go through, you no even care. How she go take such risk, you know, born another pikin again? How if na still SS nko? No be say you still abandon her the way be say you still abandon her, so wey be say you no dey care, you no dey come with hospital, only she na dey do everything. She talk say the guy wan come talk. The guy talk say na eye, another man na dey her eye. Na make she no wan born another pikin. Na make she no want make dem marry. So the girl talk say she know within her say no be that one dey her mind to another man. But because of the pikin wey they wan born again, the situation they go through, and the guy no dey give her any support. So how she go take dey sure say no be so she go dey live her life, you know, born another pikin, still be like that. So she no wan take any chances. She no wan try am again. So she no dey do again, make dem go their separate ways. But the guy dey tell her family dey go, the guy family dey go, people dey go say na another man na dey her eye, na make she dey talk say she no go do again. If doctor tell dem say na 50-50. Abeg, my people, if una dey this woman shoe, wetin una go do? Una go continue with the relationship or not? Anything una think, una put am down for our comment section. Thank you and remain blessed.